Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wanga bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Atate, amene dzanja lanu lolenga limabweretsa zokolola kuchokera ku munda wachonde, kukoma mtima kwanu timalandira mwachimwemwe, ndipo tibwera ndi nyimbo pamaso pa mpando wanu kudzakutamandani chifukwa cha mkate wa moyo, chakudya chimene miyoyo yathu imadalira. Ambuye amene m'chipululu mudadyetsa anthu anjala miyandamiyanda m'zosowa zawo, kumene njala ndi kusowa zidakalipobe, lolani chikondi chanu chopatsa mtendere chipezeke, ndipo dzina lanu tithe kuwapatsa ana anu anjala pamene alira. Mzimu Woyera, kuwala kwanu kovumbulutsa, kwatsogolera mizimu yathu m'malo olondola. Gwero la sayansi yathu mudaphunzitsa, zodabwitsa zomwe nzeru za umunthu zabweretsa, kuti potero zipululu zopanda kubereka zipatso zabweretsa zochuluka zolulidwa ndi chikondi chanu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Chilimbi 1. Ambuye ndiwo kuwala kwanga ndi chithandizo changa, ndingaope yani. Chauta ndiye muni wanga ndi chipulumutso changa, ndidzaopa yani. Chauta ndiye linga la moyo wanga, nanga ndichitirenji mantha. Pamene adani ndi amaliwongo anga andiputa kuti andiphe, adzapunthwa ndipo adzagwa. Ngakhale gulu la nkhondo lindizinge, mtima wanga sudzachita mantha konse. Ngakhale nkhondo ibuke kulimbana nane, ine sindidzaleka kukhulupirira. Ndapempha chinthu chimodzi chokha kwa Chauta, chinthu chofunika kwambiri, chakuti ndizikhala m'nyumba ya Chauta masiku onse a moyo wanga, kuti ndizikondwera ndi kukoma kwake kwa Chauta, ndi kuti ndizipembedza Iye m'nyumba mwakemo. Pa tsiku la mavuto adzandibisa ndi kunditchinjiriza, adzandisunga mkati mwa nyumba yake, adzanditeteza pa thanthwe lalitali. Ndidzapambana adani anga ondizungulira, ndipo ndidzapereka nsembe m'nyumba mwake. Ndili kufuwula ndi chimwemwe, ndidzayimba nyimbo yotamanda Chauta. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye ndiwo kuwala kwanga ndi chithandizo changa, ndingaope yani. Chilimbi 2. Ndilakalaka kupenya nkhope yanu Ambuye, musandibisire nkhope yanu. Imvani inu Chauta pamene ndikulira mofuwula, mundikomere mtima ndi kundiyankha. Pajatu inu mudati muzifunafuna nkhope yanga, inu Chauta ndidzafunafuna nkhope yanu. Musandibisire nkhope yanu, musandipirikitse ine mtumiki wanu mokwiya, inu amene mwakhala mukundithandiza. Musanditaye, musandisiye ndekha, inu Mulungu mpulumutsi wanga. Ngakhale bambo wanga ndi amayi wanga andisiye ndekha, inu Chauta mudzandisamala. Mundionetse njira zanu zachifundo, inu Chauta, munditsogolere njira yosalala, chifukwa ndili ndi adani ambiri.
musandipereke m'manja mwa adani angawo. Mboni zonama zandiwukira ndipo zimandiopseza. Ndikhulupirira kuti ndidzaona ubwino wake wachauta m'dziko la amoyo. Tsono khulupirira chauta, khala wamphamvu ndipo ulimbe mtima. Ndithu khulupirira chauta. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ndilakalaka kupenya nkhope ya inu Ambuye, musandibisire nkhope yanu. Chilimbe 3. Ndiye mwana woyamba mwa zolengedwa zonse, ndiye wopambana zonse. Timapemphera kuti muziyamika Atate, amene adakuyenerezani kuti mudzalandire nawo madalitso onse amene amasungira anthu awo mu ufumu wakuwala. Adatipulumutsa ku mphamvu za mdima wa zoyipa, nkutilowetsa mu ufumu wa mwana wake wokondedwa. Mwa iyeyo Mulungu adatiwombola, ndiye kuti adatikhululukira machimo athu. Khristuyu ndiye chithunzi chenicheni cha Mulungu wosaoneka. Iye ndiye mwana wake woyamba, wolamulira zolengedwa zonse. Kudzera mwa iye Mulungu adalenga zonse, zakumwamba ndi zapansi pano, zooneka ndi zosaoneka. Mulungu adalenga zonse kudzera mwa iye, zonsezo adalengera iyeyo. Iyeyo analipo zinthu zonse pakadalibe. Mwa iye zinthu zonse zimalumizana pamodzi. Iye ndiyenso mutu wa mpingo, thupi lake, ndiye gwero lake, woyambirira mwa owuka kwa akufa, kuti pa zonse iye akhale wopambana ndithu. Kudakomera Mulungu kuti umulungu wake wonse ukhalemo mwa Khristuyo. Mwa iyeyo Mulungu adafuna kuyanjanitsanso zinthu zonse ndi iye mwini, zapansi pano ndi zakumwamba. Adachita zimenezi pakudzetsa mtendere kudzera mwa imfa ya mwana wake pa mtanda. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ndiye mwana woyamba mwa zolengedwa zonse, ndiye wopambana zonse. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Yakobe 1 vesi ya 22 mpaka 25. Musamadzinyenga pakungomva chabe mawu a Mulungu, koma muzichita zimene mawuwo anena. Malamulo a Mulungu ndi angwiro ndiponso opasa anthu ufulu. Munthu amene amalandira malamulowo nkuwatsata mosamala, amene samangomva mawu nkuwayiwala, koma amawagwiritsa ntchito, ameneyo Mulungu adzamudalitsa pa zochita zake zonse. Chiyankho. Nditengeninso ine ngati wanuwanu Ambuye, ndipo mundichitire chisoni. Nditengeninso ine ngati wanuwanu Ambuye, ndipo mundichitire chisoni. Musanditaye pamodzi ndi anthu oyipa, mundichitire chisoni. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera. Nditengeninso ine ngati wanuwanu Ambuye, ndipo mundichitire chisoni. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Mariya. Mulungu wamphamvu zonse adandichitira zinthu zazikulu, dzina lake ndoyera. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibado yonse adzanditcha odala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake ndoyera. Amawachitira chifundo anthu a mibado ndi mibado amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake, wabalalisa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli,
pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Mulungu wamphamvu zonse adandichitira zinthu zazikulu, dzina lake loyera. Mapemphero. Dzina la Ambuye athu Yesu Khristu litamandike mu zochita zathu zonse, chifukwa amasamalira fuko lawo losankhidwa ndi chikondi chopanda malire. Tiyeni tikweze pemphero lathu kwa iwo. Ambuye, onetsani chikondi chanu pa anthu onse. Ambuye, mukumbukire mpingo wanu, muuteteze kwa zoyipa zilizonse ndi kuwukulitsa kuti ufike pachimake penipeni pa chikondi chanu. Ambuye, onetsani chikondi chanu pa anthu onse. Mitundu yonse ya anthu izindikire kuti Mulungu weniweni ndinu, kutinso Yesu Khristu ndiye mwana wanu ndinso wodzozedwa amene mudamutuma. Ambuye, onetsani chikondi chanu pa anthu onse. Perekani zosowa kwa onse amene atizungulira ndi kuwapatsa moyo ndi chimwemwe pa nthawi zonse. Ambuye, onetsani chikondi chanu pa anthu onse. Tonthozani amene ali othodwa ndi ntchito zowapondereza, kudzanso mazunzo a tsiku ndi tsiku. Sungani ulemerero wa ogwira ntchito onse. Ambuye, onetsani chikondi chanu pa anthu onse. Tsekulani kwambiri zitseko za chifundo chanu kwa amene amwalira lero, ndipo mwa chifundo chanu alandireni mu ufumu wanu. Ambuye, onetsani chikondi chanu pa anthu onse. Ambuye, onetsani chikondi chanu pa anthu onse pamene tikupemphera kuti: Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Ambuye, tisamaleni ndi kutiteteza usana ndi usiku, mkati mwa zosinthasintha zosawerengeka za moyo wathu. Tilimbikitseni ndi chikondi chanu chosasintha. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.